Daxuyanî ji bo raya giştî. Em Meclisa Xwendekaran a Zanîngeha Rojava, êrişên ku ji aliyê hêzên girêdayî hikûmeta demikî ve li ser taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê yên Helebê hatiye destpêkirin ku di encamê de welatiyek hate kuştin û hejmareke sivîlên bêguneh birîndar bûn, bi tundî şermezar dikin. Em wekî Encûmena Xwendekaran a Zanîngeha Rojava, Berpirsên hikûmeta demikî bi tevahî berpirsyariyên van êrîşan û encamên wan ên xeternak dibînin ku rasterast dibin sedema bêaramî û gurkirina aloziyan di demekê de ku em pir hewcedarê aqil, aramî û hewldanên cidî ne ji bo bidestxistina aramî û bidawîkirina êşê. Em piştrast dikin ku kiryarên wiha tên xizmeta dijminê Sûriyê û pêşeroja wê dikin ku dixebitin da ku her hewldanek netewî ya ku armanc dike, Yekkirina refên Sûriyê û têkbirina hewldanan ji bo dîtina çareseriyeke siyasî ya berfireh ku li gorî hêviyên hemî gelên me têk bibin. Em her wiha em her wiha dubare dikin ku êrîşên dubare yên li ser va her du taxan binpêkirineke eşkere ya têgihiştin û peyamên ku berê ji bo pêşgirtina li aloziya û parastina sivîlan hatiye çêkirin. Berdewamiya van binpêkirinan di nava dorpêça berdewam û tundir de nîşan dide ku polîtîkiyên destpêkirin û dûrxistinê bi bingehîn ji pratîkê bercûda nînin. Ev yek pirsên cidî derdixe holê li ser pabendên pabendên aliyê têkildar ji bo xebat ber bi çareseriyeke rast ve. Wekî nûnerên nifşên pêşerojê û xwendekara, em bawer dikin ku berpirsyariya rizgarkirina Sûriyê û avakirina pêşeroja wê berpirsyariyeke kolektîf e. Ji ber vê yekê em bang li hemî endamên neteweya me û hemî hêzên neteweyî yê Sûriyê dikin ku hewlên xwe zêde bikin û bi ruhê berpirsyariyê hevpar bixebitin da ku bigihêjin çareseriyeke berfireh û dadperwer ku dawî li dehsalên êşê bînin, ji bo avakirina Sûriyekê nû bixebitin, Sûriyeke azad, demokrat, aram, Ji bo her kesî. Encûmena Xwendekaran a Zanîngeha Rojava. بيان إلى رأي العام نحن في مجلس طلبة جامعة روجآفا ندين بأشد العبارات الهجوم الذي شنته القوات التابعة للحكومة الانتقالية على حي الشيخ مقصود والأشرفية في مدينة حلب والذي أدى إلى استشهاد مواطنة وإصابة عدد من المدنيين الأبرياء. إننا كمجلس الطلبة في جامعة روجآفا نحمل المسؤولين في الحكومة الانتقالية المسؤولية الكاملة عن هذه الهجمات وعن ابتداعها الخطيرة التي تساهم مباشرة في زعزعة الاستقرار وتأجيج الأجواء العامة في وقت نحن بأمس الحاجة فيه إلى الحكمة وضبط النفس والعمل الجاد نحو تحقيق الهدوء وإنهاء المعاناة. نؤكد أن مثل هذه الأعمال لا تخدم إلا أعداء سوريا ومستقبلها الذين يعملون على تقويض أي مسعى وطني يهدف إلى توحيد الصف السوري وإفشال الجهود الرامية لإيجاد حل سياسي شامل يلبي طموحات جميع أبناء شعبنا. كما نذكر بأن الاعتداءات المتكررة على هذين الحيين تمثل خرقا صارخا للتفاهمات والاتفاقات التي أبرمت سابقا لمنع التصعيد وحماية المدنيين. إن استمرار هذه الخروقات واستمرار الحصار المشدد يشير إلى استمرار سياسات القمع والتهميش التي لا تختلف في جوهرها عن الممارسات البائدة، مما يثير تساؤلات خطيرة حول جدية الأطراف المعنية بالعمل نحو الحقيق حل من شأنه أن يؤمن سوريا ويحقق أمل شعبها في بناء وطن ديمقراطي لا مركزي يكون فيه جميع المواطنين متساويين في الحقوق والواجبات. كممثلين لجيل المستقبل وطلبة العلم نرى أن مسؤولية إنقاذ سوريا وبناء غدها في مسؤولية جماعية، لذلك نناشد جميع أبناء شعبنا والقوى الوطنية السورية تكثيف الجهود والعمل بروح المسؤولية المشتركة من أجل الوصول إلى حل شامل وعادل يضع نهاية لعقود من المعاناة ويعمل على بناء سوريا الجديدة، سوريا الحرية الديمقراطية والعدالة والأمن للجميع. مجلس طلبة جامعة روجافا.